Hkawp mungchying mungshawa ni hte Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni yawng, myit masin hkumhkrang hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu shakram dat nngai. Dai ni gaw, amyu sha laknak lang rawt malan hkrun lam hta, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai share shagan ni hpe myit dum hkungga jaw masat masa galaw ai share shagan masat nhtoi rai nga mali ai. Mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai share shagan ni yawng hpe hkungga jaw dat nngai. Amyu sha rawt malan hkrun lam hta, amyu hte mungdan a matu, myu tsaw mung tsaw myit hte asak ap nawng ai kaw du hkra, shakut shaja lai wa sai share shagan ni hpe, Wunpawng amyu hte mungdan sha ni yawng shagrau hkungga jaw myit dum masat masa galaw ga na matu, 2004 ning, May shata praw 2 ya shani, shale shapraw dat ai Wunpawng mungdan shanglawt kawngsi rung amying hte maren, KIO tingnyang up, GOC Lahtaw Zau Seng, asak ap nawng mat wa ai 1975 ning, August shata 10 ya nhtoi hpe la nhtawm, share shagan masat nhtoi ngu tara shang masat shagrin da ai re. Share shagan masat nhtoi ngu tara shang garai n masat ai ten hta, share shagan ni hpe myit dum hkungga jaw ai, masat shadaw jung ai, akyu hpyi hpawng lamang galaw ai lam ni hpe mung, buga shara masa hta hkan nna galaw lai wa saga ai. Amyu sha rawt malan magam bungli gun hpai let, asak ap nawng nga sai shanglawt rawt malan magam gun ni, mungchying mungshawa ni hte rawt malan magam gun bungli hta rau sha lata gindun let, anhte a buga ginra majan masing ni hta shang lawm nna asak ap nawng lai wa sai rawt malan uhpung uhpawng shagu na share shagan ni yawng hpe mung myit dum akyu hpyi ya dat nngai. Amyu hte mungdan sha ni a ntsa sari dung kangka let, asak ap nawng mat wa sai share shagan ni a kanu kawa ni hte dum nta masha, sai taw sai chyen ni mung yawn hkyen hkrum ai rai tim, amyu hte mungdan a matu manu dan dik ai hkungga tai let, asak ap nawng mat wa sai ni re ai majaw, myit awai n-gun la, dating la ga ngu n-gun jaw shatsam dat nngai. Shawng lam majan pa hta, lamu marang katsi katen n lata, magrau grang grang hte majan shang nga ai share ninghkring ni yawng hpe mung htet shana dat nngai. Anhte a hpu shawng hpu ba, share shagan ni asak dup baw hte galai nna, makawp maga la lu ai anhte a mungdan hte mungdan sha ni a ntsa sari dung ai hte makawp maga nga ga. Hpu shawng hpu ba ni a kasi kamang yu let, garai n ngut gre ai rawt malan magam bungli hta myit marai ngang ngang kang kang hte, padang ninglaw lu, pandung shadaw du hkra, matut n di lit la shakut shaja nga ga ngu, n-gun jaw shatsam dat nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya magam dap ni yawng hpe gaw da ai tara lam masan hte maren hpaw shapawn da ai re. Magam gun masha ni hkan sa na matu, rit kawp tara ni hpe masat jahkrat da nhtawm, up hkang jum majang woi awn sa wa nga ai re. Masat jahkrat da ai tara tawt lai shut shai ai magam gun masha ni hpe ang ai tara hte maren jep joi ahkyak la hparan ai lam dingyang galaw nga ai re. Dai majaw, shanglawt asuya magam gun masha ni shut shai ra rawng ai lam nga yang, mung shawa ni kaw nna sakse hte hkrak tang madun hpaji jaw mai ai. N tsun n ngang ai hku jahpoi ahpyak, tsun shaga mara shagun ai lam n galaw ai sha, myit hpraw san ai hte shada da shading sharai nga ga. Shanglawt asuya magam gun ni mung masat da ai tara hpe tup hkrak hkan sa nga mu. Tinang hpe jaw da ai ahkang aya hpe mung shawa ni a ntsa n tara ai hku jai lang ai lam n byin hkra ja ja sadi nga mu. Mung shawa hte pyi nem ai hku kanawn mazum let, shada karum kahtau shingdep shingtau nga mu. Amyu sha shada da a lapran, lachyen lahka tsun shaga kanawn mazum ai lam ni tsep kawp koi gam nga mu ngu ja ja htet dat nngai. Hkawp Wunpawng mungdan shanglawt hpung shang salang ni hte shanglawt magam gun ni e, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai shanglawt rawt malan magam gun ni a gun dinghku nta masha ni hpe shada da zunlawm nga ga, mai byin dep hkam ai ladat hte karum shingtau nga ga, jinghku rawt malan hpung ni kaw na asak ap nawng mat wa sai magam gun dinghku masha ni hpe mung, shada tsawra myit madun karum kahtau zunlawm nga ga. Rawt malan majan hta hkumhkrang daw chyen ap nawng sai myit rum share ninghkrin ni hpe mung, shakawn shagrau let, kawan katsan n-gun jaw dingyang rai nga ga. Mungchying mungshawa ni hpe mung htet shana mayu ai. Anhte a rawt malan magam bungli gaw garai n ngut kre ai re ai majaw, kaning re ai mung masa hpyen masa laru laja wa ai rai tim, Wunpawng mungdan shanglawt hpung a lam woi ai hte maren, bai hkra lam n myit ai sha, rawt malan myit gasat ngang ngang kang kang hte matut shakut sa wa ga. Gumshem Myen hpyen dap gaw, Myen mung hkara shagu de htim gasat majan dingyang galaw nga ma ai. Majan ginra n re ai myu mare, laika sharin jawng, nawku jawng, hpungji jawng ni hte hpyen yen dabang ni hkan mung, nbungli darung hte bawm jahkrat bun ai lam, laklak kaba ni hte hkrup mara gap ai lam ni galaw nga ma ai. Dai majaw, hpyen wa a masa sat lawat hpe galoi mung yu maram sadi maja nga na matu shadum dat nngai. Ginchyum hku nna shatsam dat mayu ai lam gaw, share shagan masat nhtoi hpawng lamang hpe, tinang buga na masa sat lawat hta hkan nna galaw nga mu. Hpawng lamang n lu galaw ai rai tim, masat nhtoi hpe namnak tawn ahkyak shatai nna, mungga hpe htawn tsun shachyam shabra ai lam, share shagan ni a matu myit dum akyu hpyi ya ai lam galaw nga mu. Ramma ni hpe share shagan masat nhtoi hte seng nna hpaji jaw tsun sang lang ai lam, share shagan ni a gun dinghku dum nta masha ni hpe kawan katsan n-gun jaw ai lam, hkumhkrang daw chyen ap nawng ai myu tsaw share ninghkrin ni hpe n-gun jaw shalan shabran ai lam galaw nga mu. Shawng lam majan pa hta majan shang nga ai ni yawng hpe myu tsaw myit, mung tsaw myit hte dakring dalang shakut nga lu hkra, n-gun jaw nga mu. Magam dap magam gun masha ni hta mung, share shagan masat nhtoi hpe manu shadan chye hkra, share shagan masat nhtoi a lam tsun sang lang jasu sharawt ai lam ni galaw nga mu ngu, yawng hpe n-gun jaw shatsam dat nngai. Hpan Madu Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju gaw, ap nawng mat wa sai share shagan ni a ntsa e mung, shanhte a gun dinghku nta masha ni a ntsa e mung, Wunpawng mungdan hte mungdan sha ni a ntsa e mung, shanglawt magam gun ni yawng a ntsa e mung, anhte gun hpai nga ai rawt malan bungli a ntsa e mung, tutnawng hkam la lu u ga ngu, Hpan Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi ya let, share shagan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai.